la vida no es así, la vida es complicada, la vida son puñetazos. Que ya saben que el abuelo de Guarrobo siempre, siempre la tiene muy bien. Chihuahua, chamacos y cham... Ahora, ¿con qué pendeja pendejada me vas a salir? Macas. Ah, bueno, menos mal. Yo pensé que ya no iba a tener modo de rebajarle el tiempo a eso. Bueno, vámonos a una batallita, chamacones y chamaconas. Bueno, aquí vamos todos contra todos, felices y contentos. ¿Está bien? ¿Está correcto? Bueno, veamos ahora qué tal, ¿verdad? Porque hace ratito en el video pasado estuvo muy estúpido. Muy estúpido el asunto. Anduve falle mucho con el carajo Loki. Pero ahora va a ser diferente el asunto, me imagino yo. A ver, ¿qué mapa es? Ay, este mapita marciano. Bueno. A ver, vamos a probando el tifón. Hace rato que lo subí de cosito. Mi tifoncito. A ver qué tal se comporta. No, pues de la chingada, ¿verdad? Lo que veo. Ya me le partió de queso a mi tifón. Ahí está, qué pinche tifón tan bajo. Dios mío. No, que muy bueno el tifón. Y que no. El tifón es la gran cosa. A ver. Chihuahua, ¿qué? Mira, yo donde quiera me atoro y quedo desprotegido. Maldita sea. Pero fíjense, qué sabroso se protegen. Ya desde que caen saben dónde van a caer los carajos. Maldita sea. ¿Para dónde voy? Yo creo que voy contra este culano. A ver. Si logramos hacerle algo de dañito. Ya se puso escudos como caballo bayo. Pues para que le dispare, si no le hago nada, se baboso. Pinche escudo sabroso que carga ese cabrón. Me molestan esos que tienen un escudo y cabrón. ¡Triple kill! Lo que se siente, ¿qué pues? ¿Ya no hay nadie? Que la pegada. ¡Eres un monstruo, Rick! Miren, yo diario caigo descubierto. ¿Qué güey, verdad? Y la otra vez se me paraliza. ¡Qué poca madre! La neta. Peligrosito para mí, a lo que veo. Ya, chole, carajo. Tú sí, tu tifón está muy bueno, ¿verdad, cabrón? Y sí sabes manejarlo tú, ¿verdad, Roloso? Bueno, pero hasta llegar. Aterrizaje. Como les digo diario, para un aterrizaje de superhéroe, ya lo grabaron. Bien. Yeah. ¡Aterrizaje de superhéroe! Pequeña sabandija. No creo que aguante mucho. Bye bye. Uy, a ver, trae otra vez su pinche tipo de ese cabrón. Digo, pues me neutralizó. Pues eso. A ver. Acabar contigo. Tu rendija parrandera. Ah, no. Entonces corro. Como dijo aquel, corre chiquillo, corre. Bien, hasta que más voy a... ¡Uy, sí! Voy a caer el protegido. Maldita sea, que cabrona maña de neutralizarlo a uno tan gacho. Pero te vas a morir, vato. ¡Ay, un pequeño respirito! Y ya nomás quedan... Ah, bueno, ya pensé que lo va solo. A ver. Vaya. A ver. No. Bueno, ¿para qué le hago el beso? Nada así no le voy a hacer nada. Mejor bajo. Ah. Ahora
ver si le puedo hacer algo, tal vez. Mendiga chingadera, le cubrió bien suave. Sigue allá dentro de la casita el Batis. Ya se puso sabroso. Ahora su chica es tu madre, compadre. Vaya, vaya. A ver, tú escupitajo y escupitajo, pincho así, hediondo. Me van tus escupitajos. Oh, ay, ay, ay. Aquel que trae. Arthur. Y este parece que trae aquí a Lindra de seguro. Hey, tenía que ser el Indra. Vamos a ver. Chinche Indra. Yo también ando cerrando mi Indra. Que si resulta así de pasguato que ese Indra, mejor vuelvo a mi Muromet. ¿Qué vale? ¿Qué se siente que me pasa? Hasta la uno que es. A ver, un Indra contra un Indra, a ver qué pedo. Ya, me entra la curiosidad. Más que mi Indra estaba chico, yo creo. Quiero ser mi Indra. ¿Qué? ¿Estás retándome? Ya no mata a mi Indra. Perro, mi Indra. ¡Ahí viene! ¡Sí! ¡Ahí viene! Es un hijo de Dios. El turito. Rápido a la cosita. ¡Ah, turito, ven acá! ¿A dónde crees que vas, usted? Vea, vea, vea. Mientras cargo mis buladitas. Y luego ponemos eso. Lo ponemos así. Vamos a dar los trapos. Me reventó. Y ese ya le bailó el Arturito, ya le bailó. Como son. Me reventó, güey, estoy en peligro de extinción. ¡Me la puedo! ¡Me la puedo! Ah, pues ya le bailó. ¡Me la puedo ver! ¡Suena! ¡Oh, sí, cómo no! ¡Oh! Ay, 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 pobrecito muchacho. Tómate, hermano, sin miedo. Espera. Ya lo bailaste, compadre, mira. No. ¿Qué tal, Mindra? Y eso que te dieron está bien maximizado, chamacos. Apenas estaba agarrando saborcito. ¡Qué asco, pinche rata! El rato que toma Yaka ¡Mel, qué, güey! No estás en la playa, güey. Estás en el pinche guerra, güey. Mientras carga mis buladitas. ¿Qué, güey? ¡Pinche borra equipo, güey! Nuevo kill, chamacos. Un rato, robotito. Mira, así tiene otro robotito el muchacho. A ver, todavía exactamente qué hace esto. Esto no me deja ni disparar. Esto me cubre. Eso se hizo invisible, carajo. Bueno, mientras me cubre yo también. Se anda muy invisible. Pues yo también me pongo invisible, ¿verdad, chavacos? Y ahora prepárate porque voy a acabar contigo. Ya la regó. ¡Marica! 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 Ve nomás donde vive meterme, Dios mío. Bueno, ese qué pues, ¿por qué trae Loki? Mejor me lo hago con mi compadre, ¿verdad? Ay, qué aburrición. Bueno.
¿Qué? ¿Estás retándome? Ya me enfadé. Bueno. Que también va a estar difícil matarla, loquito ese. Lo malo que no tengo pilas de energía. Y ya no va a volverse a hacer visible el vato. ¿Me perdonas? Ya, dale, ya. Te he fallado, mejor te pido perdón de la única forma que esté abriendo las puertas de mi corazón para cuando decidas volver. Porque nunca habrá nadie que pueda llenar el vacío que dejaste en mí. Has cambiado mi vida, me has hecho crecer. Es que no soy el mismo de ayer. Un día es un siglo sin ti. Mil y una historias me he inventado para demostrarte que he cambiado ya. Lo que paso a paso rescatemos lo que nos unió, que todos aprendemos de nuestros errores. Solo yo te pido que ahora me perdones, pero ¿quién me iba a decir que difícil es vivir? El yo quiero tu amistad y tú me la niegas sin piedad. ¿Acaso quieres que me muera? Así está la cosa, chaval. Bueno, nos vemos hasta el próximo video. Chao.